No napanglaw ka, sang ka nga importante. No napanglaw ka, di da kay kaskaso. No napanglaw ka, pa iyan announce na tinagan mo di plaza ti fiestan, awan, di ka di mat, awan man ka mga importante. Ngem, no nabaknang ka, adok kwartam, uray no agal-alingasaw ti kinadakes mo, agdindinamag ti kinadakes mo, kaya da ka dagiti tattao, padayawan da ka dagiti tattao, palakpakan da ka dagiti tattao. Dadya nga minti kapanunutan ti kadwang nga tattao tatta, ti maawagan nga nasayat a tao, kaday ti adu ti kwarta na, the best ka nga tao, no, at da kwartam. Makita tayo unay data, pati ti panagadal. Taapay, apay nga agadal ka. Agadal kayo nga nalaing, tabumaknang kayo to. Hang nga umanay nga adda kwartam laeng. Tati mamagbalin king ka nga tao, kadi ka adda itinaimbag a panagnanakam. Tauray man ka ano, adok kwartam na awan manaknakam mo. Kitaan nyo dahito, no ti tao awan manaknakam na, uray adu ti kwarta na, isuna ti kapanglawan. Kwarta lated daking ka, kati kwarta into numatay ka, marunot nga kagiddan mo dahito di kampusan to.